Banthabathela ithuba ke ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphule nikuzo. Baphulaphuli ke sinye isiqephu sethu sanamhlanje kuhlelo oluthi Your Dreams Are Valid. This is Loyiso the Dreamer, Loyiso umphuphi wenu. Ndifuna ke sijonge elinye ke icandelo lentetho zethu. Besikhe sayichaphazela kwisiqephu edlulileyo sithetha ngendaba yomntu ozithweleyo. But khange singene nzulu kodwa ndifuna senze umzekeliso waloo nto. Firstly, we can check ilizwi lethu kwincwadi the book of John. Ndifuna ke sijonge uJohn chapter 1 verse 15. Iti John bare witness of him and cried, saying, This was he of whom I spake. He that cometh after me is preferred before me, for he was before me. Uyachaza ke ubungqina bakhe ngoYesu esitsho uba nguye lo ebendithetha ngaye nsithi ndizawufika mna phambi kwakhe, kodwa yena umkhulu kunam akufanelanga noba ndichukumise namasondo embadada zakhe. Uthetha ngoYesu. But I want us to look at ibali likaYohane from the background history to say, uthe umama kaYesu pregnant nomama kaYohane uElizabeth, and wabe bazi relatives, and uElizabeth naye wayefumene i-miracle baby yakhe okwakuthiwe akazuba namntana kuye wayifumana. Kuthiwa bathi behlangana laxhumusana from ngaphakathi kuElizabeth elinguJohn, livuyiswa kukubona usana olunguYesu olungaphakathi kuMariya. Ngoba mhlobo wam, xa unosana lwakamoya olungaphakathi, awukwazi uthi udibana nomnye umntu onosana oluphilayo naye akushiye umoya wakho waphukile or umoya wakho udandathekile uphantsi. Funeka uyijonge laa nto yoba xa uhlangana nomntu uba igeyiji yakho yasemoyeni xa ugqiba udibana naye ihambe ibe phi na. Ngoba xa udibana nomntu okureserve yena aqala ngokwasemoyeni, uzawuthatha from le level ukuya akusekule yakhe. Ngoba uva abafazi ababini ababe nabantwana bethetha besithi, masitye umntana wakho, masitye umntana wam namhlanje, kusasa sizawutya owakho umntwana. Abafazi baxoxa ngodla abantwana, ngoba xa umuntu ebhujelwe lusana lwakhe ngokwasemoyeni, xa umuntu engasayiva i-connection yakhe noThixo, wenza sure uba ufuna uhamba eqhomfa amanye amasana enu, nina basaphilelwa ngamasana. Fana naba ababini babelele bacinezela abantwana ngemistake, waswapa omnye umntwana emcinezele. Because as much as these are natural things, but God uses the same natural things to communicate spiritual and kingdom things. I'm sure ke seniye nandiqaphela uba ndingumuntu wemizekeliso. I'm now using pregnancy as a mode of communicating kingdom mysteries. Ngicela nindivumele. Firstly, kukhona into yokuqala esiyiqaphelayo eyenziwa ngoosisi noomama abaye bame ecaleni kwendlela bephethe abantwana abancinci becela i-R2 na ngaphezulu. Ubuyaqaphela, they make sure that they carry small portable babies babambe apha engalweni, benze ngabom ukuthi baphathisi namabhayi, babe in a clumsy way, abana ne-umbrella so that xa udlula umbona ube nosisi. In other words, they are using aba bantwana as a bait and as a decoy to get your attraction. Abanye, they are genuine, they need help, but abanye, they do those things with just motives of being greedy. Uthola ukuthi omnye
ebenozihlalela mhlawumbe azithengisela amatamati nama-fruit nani, ebenofuna or omnye ayithole i-grant, but he just wants more because he knows ukuthi mayephethe umntwana izosebenza. And I hear ukuthi it's so much of a syndicate such that abanye they don't have young kids, abanye they don't have kids at all, but they borrow from neighbors, from friends, and say, hayi ngiboleka ingane yakho encane siyokhanda imali, then whatever I make, I will give you a certain percentage kuleyo mali. That's how serious this has become now. But I want us to look at a story there. I-attention yakho as a driver and a motorist iba touched by lo mntwana omncinci. Uzibuza imibuzo engaphenduleki, ubuze noba uyanini ecrèche, uyanini esikolweni, bapha abazali, why kunje. You ask yourself questions. You get moved, and because you can't do anything about it, the only thing you do is to put nje amacoin akufutshane or iphepha or whatever amount omnikayo, unike le ngane okanye unike umama on behalf of umntwana. Your attention is drawn to the child. Umama yena, without the child, you were not even gonna have any pity for them. But because of the child, you get moved and you act. And that's the same thing that God does with us. You wonder why He keeps on keeping on. You wonder why engasincami. It's because kukhona iportion yobuthixo ekuthi yakhe. Kukhona the spiritual seed of His word elityalekileyo ezinhlizweni zethu. Khona umoya wakhe ohleli kuthi omenza angakwazi ukuzinza, omenza angakwazi uzivephelele xa singekhoyo singabantu. That's the reason why with all the creation, ngaphila without ibhokhwe, ngaphila without angels. Now kwesibonisile by deserting Lucifer and a quarter of other angels. It means the attachment anayo to angels is not the same as the attachment anayo ebantwini. But when umuntu elahleka eduka, uThixo uhlala esenza inzame zokumbuyisela kuye, because kukhona into special. Kukhona into athi kayibona ukuthi ayibone into yakhe elapha kuthi ayityale kuthi, emenza angakwazi unqunga, emenza angakwazi ukuzinza, because he has a portion of himself in us. So nabo abamama basebenzisa abantwana abancinci wabeyazi ukuthi bazothatha i-attention yakho. But when you are pregnant with Jesus, through His Spirit, you attract the attention of God. Now, umcimbi we-pregnancy ke une-delicacies zawo. Firstly, umuntu ongumama xa e-pregnant, ithi noba indoda ibikhohlakele imphethe kakubi, izama ukuba imphathe kakuhle. Ithi noba ibilivila, isonqena, uyibone seyincedise ekuhlambeni izitya, ipheka isithini, imane imolula inyawo, imphathisa izinto ezisindayo, uprovokwa yile nto engaphakathi. Nkosi yami, ngoba uThixo into ezimnyakazisayo enza izinto sometimes obona ukuthi He's going out of His way to reach to man is because of le nto engaphakathi. Khona imagnet emtsalayo ukuthi khona into yakhe kuthi emenza angakwazi ukunyakaza. Ngoba mawuthwele into ngaphakathi kuwe fanele kutshintshe, ngoba umuntu othwele into ngaphakathi o-pregnant with something kuze kushintshe ne-diet yakhe, bone etshintsha izinto athi eze bezithanda zivele zimbhore zimnukisele, eze bekade engenandaba nazo azithanda azihle, ngoba akusathandisi yena, kuthandiswa into engaphakathi. I-appetite yethu abantu bayibona seyitshintshile, babona singasayi kwindawo bebeya kuzo, babona singasayiphila impilo ebesiyiphila nabo. Abazi ukuthi kukhona into engaphakathi esitshintshile, yafika yatshintsha izinto, yasinika i-appetite ezintsha, yasinika i-diet yethu entsha yokuthanda into ezintsha. Nabahlobo ebesihamba nabo sekutshintshe yonke into empilweni yethu, ngoba kukhona into esipregnant yiyo. Sipregnant into zasezulwini. Ngoba xa ulilambisa usana lwakho ungalifidi, luba nekwashiyokho, nalapha emoyeni iba khona ke ikwashiyokho
which is malnutrition ethile eyenzekayo. Ngoba xa ungadli izwi ufunde iBhayibhile, uthandaze, ufellowship with the saints, and do all the spiritual exercises zokukhulisa spiritual life yakho from inside, i-pregnancy yakwamoya, you starve yourself. And unfortunately, when you are starved, you end up being desperate. Uphela udla nantoni na ephambi kwakho, udle ne-junk food, udle ne-takeaways ezinamafutha amadala, udle nezinto ezistale because ulambile. So you ought to nurture what you have on the inside. You see, the way umuntu pregnant aba powerful ngayo, uthi indoda ihloniphe uyika, but once abe pregnant uqala icommand, ayixele into yoba ufuna iyothenga iyogurt ethile especially enqabileyo engekho yapha elokishini. Afuneka aye kwiindawo ezikude uyothenga ifruti that is so rare to find. Adrive awaste ipetrol yofuna nje ifruti ye-20 rand or 30 or 10 rand. Awaste ipetrol ye-100 more than 100 rands. Awaste ekhangela le nto uyifunayo because ayifunwa nguwe, ifunwa ngulo ngaphakathi. Ngoba nawe uyakwazi ukuthi uThixo enezinto ezikhoyo, ukwazi ukuthi ke utwist iarm yakhe by making spiritual demands, akumamela azenze engumdali. That's how valuable you are. Xa unento engaphakathi kuwe, you need to know the power of what you have. Ii-walks ziyatshintsha ke xa so pregnant, ngoba ukwazi udibana noYesu uhambe ngendlela obuhamba ngayo. Ne-appetite ifuneka itshintshe, ne-weight iba khona, i-weight gain, your appearance change. Baze basho abantu bathi siyamazi bekade ngenje, kukhona into ehlangene nayo. Ungavuma ukuthi uzibize ngokuthi ulikholwa elihlangene noThixo noYesu, ube usaphila usenemikhuba yakudala engatshintshwanga. Ngoba umuntu opregnant kukhona nje into enomtsalane kuye, uze ubabone besenzelwa nama-baby shower. Ngabantu abastingy who never gave them anything, but maba pregnant baze nama-gifts aspecial, umuntu aspend imali yakhe. Noba bene-issues nawe, but xa pregnant az-overlookhe for the benefit of what you have. Akuphathele ii-presents, akuphathele ii-prams, akuphathele ii-vouchers and everything. Ingxaka inguwe, yile nto elapha kuwe ngaphakathi. So xa ufuna ukuqhubekeka nobudlelwane obumnandi noThixo, nurture the spiritual being on the inside of you. Keep your relationship with the Holy Spirit saturated and sanctified. Ungavuma ukuthi ube ne-miscarriage yakwamoya, uqhomfelwe isisu before your full term. Ungavuma ukuthi ube ne-abortion, ngoba i-abortion, it may also symbolize a case where you abort your destiny by being afraid to pursue what God said you must pursue. Uphele uyeka kuthi ngokubizela uba ungene kwi-ministry wena uvele uyoqala ibhizinesi as a way of appeasing. Uthi ubizele ukuthi ungene full time entsimini njengamnje, uphele uzulisa by writing books, ministering to abantu ezireyidweni, ezitivini, and you think that's all that there is to it. You are trying to calm your conscience so that uyenze lento, but in a managed way, in a casual way, kanti ukufuna fully inside. Ungavumi ukuthi uyi-aborte le nto oyinikiweyo. Ungavumi ukuthi ke kukhona into ekuthiwa ke zii-breast inhibitions, kuthiwa it's fake labor pains eziye zenzeke, zizinto ezenza kube ngathi sowuzawuzala kanti awukazuzala. Yeah, so close but ayikafiki ixesha, but it's a way of you somehow, your body practices and trains and practices towards xa sekufikile. But ungavumi ukuthi wothuswe zizinto ezingekafanelanga uba zikothuse. uLazaro akafanga ulele, ezintlungu ozivayo ayithethi into yoba seyefika umntana, kusezawanjwa. It's just a shadow of death, but not the real death. Refuse to be intimidated by things that are not existing, that only exist in your imagination. That's why nalamavumbo wavayo
Asiwava thina ngoba sithwelanga nto, avoid into engaphakathi. So you must refuse. Ndifuna ukuthi ke mphulaphuli masiyibambe apho kwangoku. Sawuphinda sithethe kwilixa elizayo. Enkosi.